Asamarieta ankor ku Walter Mounde emerongene asemia y'abasabati barase nyomo nigo bagoitwa n'abasacha babo. No matter what, never hit a woman. End gender-based violence. Omosayansi Notora na Abelix Tigaye go chando mano minto tigaye go chando mano minto kago sinyaye to moira neri inka taite timonto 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 kago sinyaye to moira neri konya ne chombe to koira neri omwana ominto bwe koyire asenye kene kwerogire omwana ominta chandegete kende torocho sundogete ogotyoke gesenki kobeide kebenki abakunkwe birabo na bwayo gotenki okoboke kemambi kwaragaya omukunku nabana kwabaraga sikuisi kwabeire omusachi erieta nabenka polisi gotware kamurundi urakagene ndute okomwakura kagene ndute omubimbi efesi bune nyuki omubime teryoka bune sute tigaye go chando mano minto tigaye go chando mano minto kago sinyaye to moira neri inka taite timonto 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 okarigerero mano minto okamwanja botuko bwa kijisimyo goita okomogombi ukaibaye ngoro yaye akawanja tiga bange bayaroche akawanja inkibonaye goseya chentia okomochaya ninkibonaye goseya chentia okomochanda ikisegi ase family amagoso nyabeka asera tiri tuturito yomino bunama miri manyango de tayore kamiri tigaye go chando mano minto tigaye go chando mano minto kago sinyaye to moira neri inka taite timonto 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 tigaye go chando mano minto tigaye go chando mano minto kago sinyaye to moira neri inka taite timonto kago sinyaye to moira neri inka taite timonto ikisegi ase family amagoso nyabeka asera tiri tuturito yomino bunama miri manyango de tayore kamiri